en mi falas tien, mi ne povas reveni do mi devas esti tre atenta. Estas la lafo, fek. Estas flugilo. Ĉu mi ne? Mi pensas ke mi jam havas du, ĉu ne? Ah ne! Fakte mi havas neniun. Kiel? Kiel tio eblas? Mi preskaŭ certas ke mi prenis iun antaŭe. Ok, tio. Estis multe da damaĝo. Nu! Mi ancora ne volas uzi miajn purpurajn, ĉar tiujn mi povas kunporti, kaj ankoraŭ restas bluaj resanis boteloj ĉi tie. Bone. Do nun mi povas iri... kien? Ne estis ĉi tie, nun estis tiu ŝatilo, jes. Oh yes, estis ĉi tiu alia koridoro, kion mi iomete komencis sekvi, sed ne multe. Ups, mi tro antaŭe pensis. Mi tro atendis tiun moviĝon de tiu malamiko. Do, jen denove la verda pordo. Sed estas alia vojo ĉi tie? Ne, nur estas la fenestro, kiu mi jam vidis antaŭe. Do nun mi havas la ideon, ke mi esploris ĉion. Tiun parton kiun mi povas esplori facile. Ĉu mi devos uzi... fakte estas ovo tie. Estas tri bilderoj kiuj signifas ovo. Eble mi devas uzi la flugilon kiun mi trovis. Estas neniu tie, ĉu? Estas malfacile eĉ kompreni aspekton de la mapo ĉi tie. Ne estas nenio. Do jen la lasta koridoro, kiu kondukas denove al la ĉi tiu ĉambro kun la verda pordo. Do devas esti denove ĉi tie, tamen iel. Ĉu mi jam iris tra tiu pordo? Ŝajne ne. Jen la verda ŝlosilo, momenton. Mi pensas ke... ne, ĝi ne... Mi pensis ke ĝi venus mortigi min. Jen alia pordo, fakte. Bone. Estas mapo, ĉu ne? Jes. Bone, do mi povas trovi la sekretojn per tiu mapo. Jen jam estas kelkaj, kiuj mi ankoraŭ ne rimarkis, ŝajne, aŭ almenaŭ ankoraŭ ne trovis. Ne tie, sed ja ĉi tie. Nun tion mi atendis, sed mi ne certas kiel. Ĉu mi povas salti de tie? Mi povu. Ĉiuokaze povas iri nun kompreneble tra la verda pordo, se mi volas provi ĉi tiun sekreton, kiun mi nun vidas per la mapo. Mi bezonas novan armaĵon, kaj tiun mi povas trovi en la komenco ĉi tie. Eble se mi fakte ne kuras, ĉar mi trafis la muron. Fek. Mi provu tion nun. Mi ne volas uzi mian flugilon nur por tio. Okej. Do la kurso, la franca kurso, kiun mi priparolis devus
daŭri kelkajn monatojn. Ah, ne. Tio ne funkcias. Nu, mi pripensu tion poste. Devus preni ke postuli, nu, postulas ok monatojn laŭ la plano de la kurso farintoj, sed oni povas fari ĝin en pli aŭ malpli da tempo. Oni povas fakte mem elekti sian propran rapidecon. Kaj mi pensas ke mi volas provi fari ĝin iom pli rapide, ĉar nuntempe, ĉar mi ankora serĉas laboron, mi ne havas multe por fari. Do mi, se mi havas tempo, mi povas simple aŭ elspezi tion al io utila, ĉu ne? Kaj fakte ĝis nun ne ŝajnas esti sufiĉe malfacile trovi tradukendan libron el la angla al la nederlanda, ĉar tiu eldonejo jam ŝajnas havi kutimajn tradukistojn, kiuj laboras por ili el la angla. Eble mi pensas ke eĉ se la plimulto de libroj kiuj estas tradukitaj aŭ tradukataj jen la plua al la nederlanda venas el la angla lingvo, ni ankaŭ havas la angla ankaŭ havas la plimulton de la tradukistoj al nederlanda al la nederlanda. Do kaj tiu plimulto estas eĉ pli multa. Kie estas? Mi pensas ke estas alia, ĉu ne? Jes, jen. Kaj pri la franca, do mi pensas ke per la franca mi havus multe pli da ŝancoj, sed nu tute lerni la francan compreneble daŭras multege da tempo. Nu, mi ja jam komencis antaŭe, sed tamen ankoraŭ mi postulos eĉ pli ol tiuj monatoj, kiujn mi bezonas por fari tiun kurson. Okej, do ne plu estas io tie. Mi povas iri al la plua bordo, mi supozas. Fakte. Hej. Aha. Jen. Fek. Okej. Do mi verŝajne ne vere povas tute lerni la francan kaj poste nur tiam provi. Fek. Jen. 200 armaĵpointojn, tio bonas. 200 armaĵpointojn. Okej, kaj nun mi estas tie, malantaŭ tiu pordo. Muro, pardonon, do mi nun devas iri tien, por esti sekura. Rapide. Okej. Fek, mi maltrafis tiun. Mi pensas ke mi perdus pli da vivpointoj provante preni ĝin. Oni gajnus de ĝi, ne certas, sed mi pensas. Do verŝajne mi devos trovi anglan libron. Mi ankoraŭ ne scias kiel. Mi skribis al multaj aldonejoj. Jes, tie estas la blua pordo. Eble aliaj tradukistoj havas ideojn. Tio, do mi iros al kelkaj renkontiĝoj de tradukistoj dum la monato de oktobro. Ups, sed mi ne scias, ĉar verŝajne ankaŭ tiuj multaj el tiuj, almenaŭ la novaj tradukistoj, havos la saman problemon. Nu, mi iomete esperas almenaŭ, ĉar se estas nur pro mi. Nu, fakte mi ne esperas, ĉar se ne,
la sekvonta kiu povus trovi ion estus mi, sed kaj kompreneble mi volas ke ili havas laboron ankaŭ ili, sed nu mi ne scias. Do eble ili havas ideojn, do mi atendu ĝin. Okej, jen alia tutresanigilo. Verŝajne tiun vojon mi povis preni nur por ke mi ne estu atakata nun de tiu ovaĉo, de tiu kranio. Jen la fino, jes. Sed ĉu estas aliaj sekretoj? Jes, ankoraŭ restas tiu alia. Nu, mi prenis nun la lasta verŝajne. Nu, mi kontrolu unu el tiu. Sed kutime post ĉi tiu pordo estas nur amiko kaj la vera fino, jes. Nun mi do ŝaltis la lastan ŝaltilo, do estas ebla ke nun mi povos iel iri al tiu tien. Mi nun provu iri per ĉi tiu. Eble mi devos iomete kuri, sed ne tute, ĉar kiam mi ne kuras, mi estas tro malrapida, kaj kiam ja tro rapida. Do mi kuru kaj ĉesu. Oh! Tio funkcias. Mi ne scias ĉu estas pro tio. Nu, devas esti, ĉu ne? Ĉar mi jam provis la aliajn du eblojn. Okej, do estas libro. Sufiĉe bone. Ĉu tio estas la nura sekreto kiu restis laŭ la mapo? Nenio ĉi tie. Fakte mi devas iri tien por vidi la alian parton. Ups, kio trovias tie, fakte? Kiel mi povas iri tien? Ah, tio estas la fineo, preskaŭ. Mi povas kontroli tion poste. Sed jes, mi devas iri tien, kaj poste tien. La verda cordo. Ok, mi ne povas vidi sen iri en sur tiun. Oh, ĉi tien. Do ne, estas nenio ĉi tie. Do mi pensas ke mi trovis ĉiujn sekretojn. Bone, do nun mi iru al la fino de la levelo. Do! Jen! Ĉu estas tio? Ne tiuj aferoj, sed ja tiuj sekretoj kaj mortigoj. Bonege! Do, oh ne, ŝajnas esti du aliaj, ĉu ne? Laŭ ĉi tiu mapo, la portaloj de ĥaoso estas la sekvonta. Sed ne nun. Do dankon pro via spektado, kaj ĝis alia fojo.